Kahit mi kakabsat iti kumablao kada kayo. Datayo iti lesson number 3. Kahit gaputa no arig na karugrugitay pelaeng. Tati adalin tayo kabsat ket adatayon iti paset iti may kalima, may kainam, gana iti umuna nga bersikulo ti may kapito nga kapitulo iti Exodo. Ngem akas iti kapadasan kabsat iti daytoy nanumo nga teacheryo. Klase tayo nga roda niya. Palubos yung nga kasi niya kabsat iti panangi pakitak daytoy nga klas tayo. Ket ni Apo Diyos kakabsat iti pangitidan tayo iti panagyaman ken panagdayaw. Kunana iti may isang nga pastor kanya. Pastor, nakadadu digiti mabalin nga suruten apan nakaisuro iti Sabbath school lesson. Ngem dayjay panagisuro yo ken dayjay outline nga iti tedyo. Isu iti dakkel a makatulong kanya kastameten kadagiti churches itoy a distrito kunana. Nalawag ket nalakami nga maawatan. Iti kunak kadayjay nga pastor. Gamin pastor kunak. Iti panakaisursuro tayo ket masapul nga maawatan dayjay estudyante tayo. Ket nukit kita kakabsat iti gagangay nga klase tayo. Saan met nga klase iti maysa nga dayjay kunha tayo nga agad-adal iti kinapastor, wenno masteral, wenno doctorate. No di ket di datayo ket dagitay kamkameng iti iglesia. Iti Sabbath school ket namabukol kakabsat iti amin akamkameng ti iglesia. Anyaman iti saad iti nadano na nga adal nangatuman wenno nanumuman. Masapul nga iti saun ni Apo Dios ket maited tapno maawatan. Itin bagak kadayjay nga pastor, dayjay kapadasak. Ket iti kapadasak kakabsat ket dimakelak iti Artacho. Nag-eskwelak iti Northern Luzon Academy for 10 years, grade 1 ganat grade 4th year. Ket dakkel a parabor ni Apo Dios tinumutibiyang sakmet iti nagbalin kakabsat nga class president iti graduating class iti 1968. Dayjay nga panawen maiparit ken mamulta kakabsat dagiti estudyante iti uneg iti campus iti Northern Luzon Academy nga agsao iti vernacular. Ilocano man, Pangasinense, wenno Tagalog. Iti panagsasao media iti English. Oren of flag ceremony, ang mga kang kantaan dyan Tagalog version, kantaan mi iti English. Panatang makabayan, saan nga ang Filipino, English. Isong nga, di makilak kakabsat na nga system. Ngem inted ni Apo Dios dayjay kapadasak kasalala dayjay inadal tayo ijay lesson number 1 na niya may panggap ken ni Moses nga napanak nagisuro iti kolehiyo nga saan tayo nga kukwa kabsat, meaning an outside college. Dagiti estudyante ko may jay ket tagapuda iti barangay high schools. And I tried as much as possible nga digiti naririgat nga subject nga inted nga isurok psychology, sociology, ken uray pay kabsat iti logic, ken digiti business management maawatan da. Kasjay met iti panagisuro tayo, kasjay met iti panang bingay-bingay tayo, kanang pisi-pisi tayo, iti tinapay iti biag. Ket padasen tayo kakabsat kada ito'y nga leksyon tayo nga
Day jamanen bugas na iti alaen tayo. Kahit mi kabsat nga iturong kayo, babaen iti tulong ni Apo Diyos, isong agkararag tayo. Maminsan pa magyaman kami. Uwe nagyaman kami, tadda kami, manen nga naurnong akas anak mo, buklen mi iti dakkel asabat school class o Diyos. Tapno daytoy nga inadalmi kada itong lawas, maipanggap iti kabibiyag dagiti anak mo Israel. Ken iti panangpilim ken ni Moses akas mangipangulo kadakwada. Maawatan mi ket dumteng sumangpetmet kada kami. Dagijay nga bendisyon nga inaramid mo kadigito yung anak mo. Agbalin met a personal nga bendisyon mi. Ti Santong Espiritu, Diyos, iti mangidalan kada kami. Kana kami iti nalangitan nga sirib, itinagan na po mesos. Amen. Iti title kakabsat, iti lesson tayo, lesson number 3. Kada ito'y quarterly tayo, may panggap iti leksyon tayo nga iti libro ti Exodo. Ket nagurdo, arugi, rough start. Iti coverage na, ket manipod iti Exodo 1, Exodo 5:1, ingana iti Kapitulo 7, versikulo 2. It runs in a very long narrative. Ket iti paset nga mayulo kabsat, ket masarakan iti versikulo 1 ken 2, iti Kapitulo 5, na isurat, ket basain tayo. Ket iti kalpasan na, da Moises ken Aaron, di manunda ket kinunada ken Faraon. Kastoy ti sao ni Jehova a Diyos ti Israel. Bayam a pumanaw ti umilik tapno inda agrambakan ti maysa a fiesta kanyak ijeletang. Ket ni Faraon kinunana, asino ni Jehova nga imdengak kuma titimak na tapno bayak a pumanaw ti Israel, jak am-ammo ni Jehova, ket may sapay jak to palubusan ti Israel. Napan kakabsat, tagkabsat ni Moses ken ni Aaron. Mouthpiece ni Aaron. No anyang itinbaga ni Apo Diyos ken ni Moses, ibagamit ni Moses ken ni Aaron, ket ni Aaron isu iti mangibaga dayjay inbaga ni Apo Diyos. Ket idi nga nakadanon da kakabsat, inbaga ni Moises through Aaron dayjay nga misyon na. Anya di misyon na. Alain tayo manan di pasit nga mayulo. Kastoy ti sao ni Jehova a Diyos ti Israel. Bayam a pumanaw ti umilik tapno inda agrambak ti maysa a fiesta kanyak ijeletang. Itinbaga na ni Aaron kakabsat. Saan nga isuda? No di kadi intududa ni Jehova a Diyos iti Israel. Nga isu iti mangibaga, mangmandar kini Aaron. Nya, nagbintas kapsat. Intuno agsao tayo kuma. Okay? Nabilbilag tayo sumet iti inusar ni Apo Jesus. No usaran ni Apo Jesus iti San Biblia. Iti panglukot na naisurat. It is written. Idi kakabsat nga sinulisog ni Satanas. Mamitlu adaras. Mamitlumat kakabsat nga inusar ni Apo Jesus. It is written. Kasjay iti panangibaga, dagito nga kabsat ni Moses ken ni Aaron ken ni Faraon.
kastoy ti sao ni Hioba, Diyos iti Israel. When you quote God, sikaken iti siya, babain iti sa una, dayjay abilag panakabalin iti sao ni Apo Diyos. Sumurot ka dayjay nga imbagam, it is written, na isurat. Dayjay met nga panangibaga kakabsat ni Moises kani Aaron, kastoy ti kuna ni Hioba, Diyos ti Israel. Saan da nga inbaga, kastoy iti kayat mi, di inbagada, daytoy ti sao ni Apo Diyos. Unfortunately, ni Paraon, iti sumbat na, asino ni Hioba nga imdengak kuma, titibak na tapnubayak, apumanaw ti Israel, jak ammo ni Hioba. What a bold declaration. Jak ammo ni Hioba. Kuna nakakabsat ni Ellen White, iti Great Controversy, page 269. One of all nations presented in Bible history, Egypt most boldly denied the existence of the living God and resisted His command. Neti ko na Ellen White, Egypt most boldly denied the existence of the living God and resist His command. Asino ni Hioba, jak ammo ni Hioba. Let's continue din bagana ni Ellen White. No monarch ever ventured upon more open and high-handed rebellion against the authority of heaven than the king of Egypt. When the message was brought to him by Moses in the name of the Lord, Pharaoh proudly answered, "Who is Jehovah? Moreover, I will not let Israel go." This is atheism, and the nation represented by Egypt would give voice to a similar denial of the claims of the living God and would manifest a like spirit of unbelief and defiance. Great Controversy, 269. Anya resulta kakabsa. Dito ko na White, when you defy God, there is always consequences. Tapno mapatibker kakabsat dayjay panangibaga ni Faraon, ti ari ti Israel, asino ni Hioba, nga imdengak kuma, jak ammo ni Hioba. Nangaramid kakabsat, iti may sangabilin. Kunana kadigijay nga kapatas. Namang bambantay kadigit Israel, iti panagaramid na kakabsat. Kadigijay bricks ngo sarenda iti construction, ijay Egypt. Kunana, make the work harder. Parigatin nyo ida. Kasano? Kunana, isumot laeng, dayjay bilang a bricks iti aramiden da, ngem saan yun nga ikan iti garami nga osarenda. Pangalanda. Pangalaanda. Iti, kasalalagaramid ka kumahalo blocks itatanya, ta nalalakay tayo nga mawatan. Agpatrabaho ka kuma, umayak kuma. Kiti kontrata kuma, sa ngagasot, ahalo blocks, iti may sangal daw. Ke kabsat, kunam kanya, adadtoy ti simento, adadtoy ti darat, adadtoy
dagitoy dayjay porma nga pagaramid mo ti hollow blocks. Tanong na lakampay iti trabahom at dati mixer. Ngimidin nga dusaan na kuna na ka sanggagaso mo lang nga hollow blocks sa rabidama. Ngam kukwam di darat, kukwam di simento, kukwam pa'y di mixer. Siyempre, gapu itirigat da, gapu di panakaparigat da. Dagijay nga anak iti Israel. Kasto iti reaksyon da kakabsan. May the Lord look upon you and judge you, and you have made us threats to Pharaoh and his official to put a sword in their hands to kill us. Sino pabasulan da? Ni Moses, kini Aaron. No pinabasul mo ni Moses kini Aaron, pinabasol mo dahil dyan nang ibaon kadakwada. Sino nang ibaon? Ni Jehovah. No, dito mga kabsat, we are not very careful. Dahil pa nang dayaw tayo, kaday jay inbaon na Apo Diyos. Sino man nga ibaon na Apo Diyos? From the lowest nga opisyal iti local church. Ingana iti highest nga opisyal iti organisasyon tayo iti GC. Madama. Nga agpilpili da. Anya iti adda ko makakabsat nga takder tayo. They were chosen by God. To respect them is to respect diyan ang pili kanyada. And to disrespect them is to disrespect ni Apo Diyos anang pili kadakwada. May sangal daw nagbisita kadigiti babalay, digiti kakabsat. Napanak iti may isang panglakayan. Idi tungtungtung kami kadayjay apanglakayan. Baganan. Denggekon dayjay panagsauna. Digijay papastor nga imun una ngem iti siyak. Apo una yun iti pananglais na. Ulitek. Apo una yun iti pananglais na kadakwada. Iti kunak iti bagik awan lang ngayon tinaimbag nga inaramid da. Nga isukuma iti idanong na kanya. Ngem iti nakita na. Dayjay apanglakayen, dagijay anagkapkapsutan, dagijay apapastor. I always give a psychological test, and this is as simple as the paper. Mangalak di dakkel nga ban paper akas daytoy. Sa kunto iparang isang wanan iti klasik ket kuna, what do you see? Ibaga kada kayo kapsat. What do you see? Kuna na di kaya estudyante, sir, we see the dot. That is normal. Nagdakkel aban paper, one hole. This is 6 by 8. Kinakita di kaya estudyante, the dot. No, dadumang kakabsat, kasjay iti yan tayo, akas di panglakayan. We see the fault. Antayo nga makita, di kaya naimbag ngay naramid na. No, dadumang idin apabasulan ti Israel. Ni Moses kina Aaron, they forgot nga digijay nga dua abanwar isuda ket pinili ni Apo Diyos. To disrespect them is to disrespect God.
Kunak ka dahil nga panglakayin, tatako na. Dispensaram. Amangan mo siya ton tinakalikod. Kas iti panangibagam, kanyak itata. Dagdi diskurso nadam kadigitoy nga imuno nga papastor. Kas jay tumay taramidam kanya. Apan tayo kabsat iti mikatlo nga paset iti lesson tayo. Diyo mo nga paset. Dayjay papan ni Moses ken ni Aaron ken ni Pharaoh. Mikaduang nga paset, dayjay a resulta kadayjay nga misyon ni Moses nga inbagana ken ni Pharaoh. God is a witness. Nakita na dayjay inaramid ni Pharaon inbagana ken ni Moses ken ni Aaron. Nakita na jay naramid ni Pharaon nga panang parigat kadagiti Israel iti panagaramid da dayjay parparamid na. Ijay kapitulo 6. Imay kakabsat dagiti karkari ni Apo Diyos. Sakbay tay nga mapan nga adalen dagijay inkari ni Apo Diyos. Ipalagip kakabsat ni Apo Diyos iti ili na iti Israel. Anya itin palagip na. Kunana iti 6:2-3. Siyak ni Jehovah nagparangak ken ni Abraham, ken ni Isaac, ken ni Jacob, akas man nakabalin amin a Diyos. Idi nga inbagana nga nagparangak. Ket kunana, I also established my covenant with them. Anya dayjay nga tulag, nga ited ko kadakwada, iti daga, iti Kanaan. Ito'y Exodo 6, versikulo 8 ingana, versikulo 6 ingana iti 8. Makita tayo kakabsat, iti 5, nga pan nakabingay-bingay dagiti inkari ni Apo Diyos. Anya digiti karina? Umuna, ilapsut kayto kadagiti pamarigat dagiti Ehipsyos kada kayo. Nakita na, dahil panagrigrigat na, nakita na dahil panang parigat dalalalo. Ilapsut kayto kadagiti panang parigat dagiti Ehipsyos. Ispalen kayto iti panakaadipan nyo. Mikatlo ko na nasubutin kayto iti siunat at takyag ken dagiti na indaklan a panangukom. With my mighty hand, kunana ni Apo Diyos, I will redeem you. Iunat ko, dagiti takyag ko, nga agpaay kada kayo. Mikapat ko na alaen kayto nga ilik ket siyak iti Diyosyo. Iyeg kayto iti daga, nga insapatak nga ited kini Abraham, kini Isaac, kini Jacob, ket ited ko kada kayo atawiden. 5 precious promises. Uno, may maysa nga kari. Dahil lang kabsat, biningay-bingay tayo. Kadagiti 5 nga inbaga ni Apo Diyos. Have you ever thought life is hard? Kaslalat Israel, ada itin mga adipen kada tayo. Amo yung kabsat iti nasaksyak. The power of God's Word. The power of God's Word. Nga digitoy nga inbaga ni Apo Diyos can be applied to you
and to me. Dahil nga kari ni Apo Diyos is for you and for me. Saan tayo kakabsat nga naadipen iti literal nga Ehipsyo? But we might be a slave in a form iti anyaman anang parigat kadati. Kaduan kakabsat nga mang parigat kadagiti tattaong, dagiti anak ni Apo Diyos. Isu iti dayjay ko na kayo nga panagbisyo. Kaduan nga bisyo nga rod, dayjay panaginom, iti arak. Inbagana ni Apo Diyos, ti arak mangrabrabak. Tinaingal nga inumen, managriringgor. Sana inbagana ni Apo Diyos kunana, nga iti panungpalan, dagiti mamartek ken mamuklis. Rumigat danto. Ket agkawas danto iti rutay. How many had been slaved? Babaen kadigita nga bisyo ti panagbiag. Ngumlaglagi pa nyo ni Hioba akas ti panangikarina ilapsut kayto, ispalen kayto, subuten kayto, alaen kayto, ket iyeg kayto iti daga. Wino ko na iyeg kayto iti kondisyon nga nasisiyaat ngem iti panakaadipen nyo itata. Ijay narbakan kakabsat, nagipost da. Aday ti may isang basit nga church nga raramiden da, iti baryo ti Ag-Agraw, iti Santa Maria, Ilocos Sur. Church pastor idi, ijay kagayungan church ni Pastor Alfred de la Torre Jr. Siakmet iti district pastor ijay Northern Ilocos Sur. Dududwa pa'y lang nga distrito dayta idi kakabsat. Pagyaman tayo ka na Apo Diyos, dagiti papastor kat saandan nga aywanan iti nalawa ken adu ng iglesia. Idi, ti pandakabingay na, Northern Ilocos Sur is from Sinait, ingana ijay San Esteban. That is the length. Adapay ti unag, Burgos, adapay diyan nagbukel. The Southern District is from Santiago, ingana iti Biu, iti Tagudin. Ket tunggal rabii, mapan kami kakabsat, ijay Ag-Agraw. Ni Pastor Alfred, kadua na digiti taga-kagayungan. Da kami met, kaduak ni Mrs. Rafanan, kalpasan nga gisuro iti agmalmalam, ijay vegan, kadua mi digiti Singin Me, ni Darwin ken ni Sherwin, pang kami ijay Ag-Agraw. Itatanda dati patakder a kapilya. Then I put a message ko na, ni Apo Diyos ti madaydayaw. Takalpasan iti nasurok at alupulo at autowen. Itatan adami langinin mapatakder abalay ni Apo Diyos a pagdaydayawan ti Tag-Agraw. Simong bat kabsat, dahi dyan nang ipos. Kaya ko na pastor, da kayo iti nagmula. Da kami iti mangitultuloy kadigijay nga panakaapit digijay nga naimulay. Itin bagak, Pastor Alfred de la Torre, isuna iti may nga pioneer dita. Apingin bagak kakabsat, itag-agraw. Ijay iti mabalin ko nga pangalaan iti example daytoy kari ni Apo Diyos. Idi about 30 years ago, iti laptop, awang pay projector, awang pay tamin.
iti dalang kanyami idi, silaw, chalkboard, chalk ken eraser, ken sao, Biblia, nga sao na po Diyos. Pang kami dyan. Palabas iti manong rabi, gadumit digiti umay. Hamot gamin kakabsat nga malabsan, no aga sa mga kasaba tayo, especially when I preach about health. Pag kami ditaraon, pantami di inumen, sakbay kong ikasaba, no bay kong iadal da jay effect iti ara. Napanak, madamat ti children's time, napanak kakabsat, kadigi kakabsat. Agdamaga mang kakabsat pa, niya pastor. Ada ka dito yung agraw iti mamartag. Ada pastor, to do the jelly code. Da ni, anya na ganang. Samuel Cabras. Kita hango masidag, so inasigap. Kaya kunak, brother Sammy, kunak, hilaat, kamu nagan na. Dinamag ko gamin, katigiti kakabsat ko na, no, sino dito agraw, iti mabalindang irekomenda, nga iti panagbiag na mamartag, kasi kamatin bagada. Nagrugin nga nagsauday di sami. Uwang pastor ko na. Tungtong kami, give me the background. For more than 40 years, Sammy was under the heavy yoke of alcohol. Awan kakabsat iti mabalin nga mangwaya-waya ken kuana. Rimigat iti panagbiag na, pati salunat na napektaran. Kuna kanya nakit agtulag taman mo kaya mo, anya leja pastor. Kasapulak gamin nga ikasaba, may panggap iti arak, di la mabaling nga tulungan na. Uwang pastor. Meron ako, may katagtukaw ka jay, iyan digiti tao. So, Sammy and I walk. Di na pang kami ngabsat, inalak jay kay panagkwenta, kakunak ka jay may isang missionary, will you make the calculation? Dinamag ko ka ni Brother Sammy. Brother Sammy, manu nga San Miguel, Ginebra San Miguel, iti inumam itagmalam, bagana. Adama pulutan na, huwag pastor bagana. So we made suggested retail price, SRP. Nakwenta. Sako ko na, pudno ka di, itinbaga, iti Biblia. Nga iti mamartek kan mambuklis, rumigat to ti panagbiag na, kat agkawas to ti rotay-rotay. Pati, ni Sammy ko na, pudno, detain baga ni Apo Diyos. Then, I gave them the promise. Diya ka rin na Apo Diyos, ilapsot kayto, ispalen kayto, subutin kayto, alaen kayto, nga ilik, kat iyag kayto itinasisya at akondisyon. On the Sabbath, Samuel was one of the candidates that were baptized. Nagbalbaliw ka di? Nagbalbaliw. Dahil mother na kastala unay iti panangdayaw na kinapo Diyos. Dahil arig na awan iti mangrukat, manglapsot kinisami, kaday nga nakaigampuran na nga ihitsyo iti bisyo na. He had freedom. Tapay. Denggan nyo, no sao ni Apo Diyos, nagsapata ni Apo Diyos, siya ni Jehovah. We could relate. Dagiti kabibiyag, iti Israel. Iti kabibiyag tayo. Dusak ti damagin nyo, kapsat, I could give you illustrations upon illustrations.
Nga ni Apo Diyos mabalin na nga rukatan, mabalin na nga wayawayaan, mabalin na nga ispalen, mabalin na nga balbaliwan, iti maysa ang managbaso. Amazing grace, how sweet the sound. Anya na adal tayo kakabsat. Iti Exodus 6:13 hingganat 25. No alain nyo iti Bibliayo. We don't have all the time. Inlista ni Apo Diyos dagiti pampamilya iti 12 at tribo iti Israel. Ni Apo Diyos inbagana ken ni Moses dagitoy dagiti nagnaganda. Anya iti naimbag adamag kakabsat. Daytoy mangited kada tayo iti tured ken namnama nga ammo tayo nga ni Apo Diyos take notice in every detailed manner who His children are. Ammo na diyanagan, ammo na di tribo, ammo na kondisyon na. No ni Apo Diyos, daytoy ang nagsapata nga kuna na siyak ni Jehova. Ket amuna ket inbagana ken ni Moses, isurat mo, you record this, dagiti nagnaganda. Believe it, my brother. Believe it, my sister. He knows every detail of your life. Numampay iti panagbiag tayo, is going tough, is going rough at times. Laglagipan tayo. Adda iti Diyos nga nangisapata iti Israel. He is a covenant God. Ket sika kayat na. Nganoan niya iti naramid na iti Israel, aramidin namat ken ka. May isang leksyon nga inted ni Apo Diyos. Nagpaay iti problema ni Moses. Iti Exodus 6, versikulo 30 kunana. Agsao akto kadagiti bibig mo. I speak with faltering lips. Iti panagtrabaho tayo. No daduma, saan tayo nga ammo, dagijay ibaga tayo. Ngam adda dagijay ited ni Apo Diyos akadwa tayo. Aday dagijay kaskasaba, evangelism, dito'y mayantok, iliti mayantok. Tinbaon ti misyon ni Pastor Bernard ket isuna ti may. Inwaras na, dagiti trabahador, mga alakayo ti layman nga kadwayo. Itinaitid kanya, may isang alakay. Simple alakay. Tatinagan na simplisyo, mabuti. Simple, ngam na imbag. Simplisyo, mabuti. Adda kakabsat iti galad ni Brother Simplicio, Daddy Simplicio. Taga Badok, no. Ay Banna, taga Banna, Ilocos Norte. Badok gayam ka dagiti Palafox. Taga Banna ni Brother Simplicio. Yung agigyan da idi, ito'y may kaban kuya po. Ada di may sagalad na kamsat. Nalaing agilo. Di pa nagpapasyar mi, di mayantok. Di na-assign kanya aming baryo ko na, Pastor, makitam di di doon nga babalasang ijay tawa. Uwin, the problema da. Di ka man ko na. Aman. Injak nga kanyat nga
mapan ijay, gayam, impaspasig na nga idi awanak napan. Ta narigat kabsat nga di gajay babalasang ket isu iti kaya namang arong nga ilute. Idi napan, kinatungtong na di gajay naganak na. Kaya kunada na kabsat, napansin ko nga di gajay babalasang yung dati problema da. Kunana jay ina, ta nagayim isudan, brother ko na. Ti kapaypaysuanan la, saan da pa yung kag agbasa, di mi amuno apay nga dimteng kanya da kastoy. Idi very active da itatang ka kastoy damaten kunana. Kunana da di brother Simplicio, ada gamitin na pasamak, ket iti mabalinlaeng, da jay ilutak isuda. In the presence of the parents, dayjay nga talentong inted ni Apo Diyos ken Brother Simplicio, inilot na kamsa. After how many? About 3 sessions, kaduanan di gajay naganak, kaduanan di gajay nga babalasang nga umayda ijay pangasabaan ni Pastor Bernal. Kaya, anya iti kahit kung ibaga kapsa. Iti trabaho na Apo Diyos, adda iti Moses. Anya jay problema ni Moses, diya naling agsao. Kunana na Apo Diyos, ikang kanto, iti para sao nga agpaiken ka. Inted na ni Aaron. Ijay trabaho ni Apo Diyos. God will give you a pair. Iti aramiden tayo. Akas ti inkari iti lesson tayo. Masurusuro tayo kuma nga agtalag iti Diyos. Siya ni Jehovah a Diyos. Kunana na Apo Diyos. Masurusuro tayo nga agtalag. Dayjay inted ni Apo Diyos na privilege kini Moses. You will not be in the same situation. Awanen ti Paraon, awanen ti Egypto. But God can give you the same privilege. Manakabalin ni Diyos. Manakabalin amin ni Apo Diyos. Ket itid na ken kakabsat ko. Dahil nga panakabalin, tapno maaramid bumat, dahil misyon nga kayat na nga iparamid ken ka. Ada kadidig iti problema tayo. Nagurdo arugi. When the starting is rough, God is there. Remember that. Nagrigat ka. Nang nangluna iti trabaho na Apo Diyos. Laglagi pa. God is there. Diya panangisapata ni Apo Diyos. Panangisapata na matkeng ka siya ni Jehovah. Bindisyonan na kakabsat ko. Bindisyonan na tayong amin ni Apo Diyos. Bindisyonan na iti sa una nga inadal tayo, manibog iti libro, iti Exodo, agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos, agyaman kami Ama, iti ayat mo kada kami. Agyaman kami ti naramid mo iti ilim nga Israel. Agyaman kami ti panangpilim kini Moses kini Aaron. Dubilang adamit di kayat mong iparamid kada kami Ama. Isuro na kaming agtalagken ka. Akas da di insapatam. Siyak ni Jehovah. Alain mi da di nga sa mo Diyos. Manakabalin amin nganagan. Ket inton no sika iti aggaramid, aggaraw nga agpaay kada kami. Dagiti nga naramid mo Diyos, iti ilim ti Israel, ti panakaadipan da iti Ehipto. Dat lagtumit iti panakitrabaho mi nga agpaiken ka. Madaydayaw launay tinagan mo Ama. Bendisyonam ti klase mi, bendisyonam digiti kakabsat, digiti membro, anyaman iti kasasaad da itattao Diyos. Pangaasim,
dagijay akarim iti Israel. Aramidem iti tunggal maysa kada kami. Itinagan ni Apo Mesos dinawat mi digitoy. Amen. Kinamen. Ingana no may ngalawas manen kapsat. May I remind you at the outline. Ikabil ko di chat group tayo, di Sabbath School lesson. But if you would like to ask me personally, I will send it to you. Ni Apo Diyos ti madaydayaw. Akas di kanayon mi nga ibagbaga. Ay ayaten na kay na Apo Diyos. Ay ayaten da kayo met. Imbag nga rabi tayo am amin kakabsat.